Tidmi-nneɣ ad truḥ ass-a ɣer inaẓuren, ɣer yergazen n yidles d yergazen isertanen, yakk d kra n win i iqedcen ɣef teqbaylit. 3 yennayer 2020, yemmut ucennay Ɣezlan Ɛebderrezzaq, i yettwassnen s tezlit-is Aṭunubil i d-yeffɣen deg useggas 1967. 25 di furar 2020, yemmut Ṣaleḥ Buxettuc, d ameɣnas n teqbaylit, d amdakkul n Meɛṭub Lwennas, d argaz n Malika Meɛṭub. 25 di furar 2020, temmut tlemẓit tamezwarut i yulin s adrar, Wiza At Waɛrab. 5 yebril 2020, Ɛli Lhewwari, yettwassnen s Yitri Amellal, yewweḍ s amkan-is aneggaru. Yella d acennay yecnan ɣef umezruy amaziɣ yakk d tmagit tamaziɣt. 15 di yebril 2020, yemmut Muḥend Deḥmani, i yellan d yiwen gar tgejda i d-isbedden le Congrès Mondial Amaziɣ. 18 yebril 2020, yemmut Muḥend Arezqi Buzid, d amjahed u d acennay. 27 di yebril 2020, teǧǧa-yaɣ Samira s yisem-is unṣib Naṣira Meḥma, i yellan d tamekfadut neɣ animatrice deg umaṭṭaf wis sin. 2 di mayu 2020, teɣli tgejdit n ccna aqbayli. Acennay Yidir, i yettwassnen s yisem-is unṣib Ḥamid Ceryat. 6 di mayu 2020, yemmut ucennay Naṣer Ziɛuc. 22 di mayu 2020, yemmut Albert Mimi. Albert Mimi, s lmendad-is i nessaweḍ ad nɣer tajerrumt n tmaziɣt, isefra n Si Muḥend Mḥend, yakk d isefra iqburen n teqbaylit i d-yura Mulud At Mɛemmer, acku d netta i d as-yefkan tagnit s ttawil n tezrigin-is i wakken ad ten-id-yessufeɣ di Fransa. 30 yunyu 2020, yemmut Urezqi Ḥidu. D acennay, d ameɣnas, d win yecnan tizlit yettwassnen Alu Alu. 8 di yulyu, yemmut Belɛid Leɛmara, d ameɣnas n tmagit tamaziɣt. 10 di yulyu 2020, yemmut Belxir Muḥend Akli, yettwassnen s tezlatin-is Sidi Lḥend Abudali. 8 di ɣuct 2020, yemmut Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, d ameɣnas n teqbaylit yennuɣen ɣef tmagit-is. 13 di ɣuct, yemmut Muḥend n Ayt Cellal. Muḥend Ayt Cellal yella d aneɣmas n tmaziɣt, u yella gar iselmaden imezwura i yesseɣren tamaziɣt deg iɣerbazen. Ass n 30 di ɣuct 2020, temmut Nadia Zerrar, d tameɣnast n teqbaylit i yettwaneṭlen di Tefriqt n Wenẓul. 21 di ctember 2020, yemmut Ḥemdi Bennani, i yewwin aẓar si Larebɛa n At Yiraten, maca yerṣa iman-is di Ɛennaba, yettwassen s uẓawan n Landaluz yakk d lmaluf. 29 ctember 2020, yemmut Bulma Yazid, i yellan d yiwen uneɣmas di tmanaɣt n Lezzayer, anda i d-isenker aṭas n tdukliwin tidelsanin i iqeddcen ɣef tmaziɣt akked teqbaylit. 8 tuber 2020, temmut Kathleen O'Connor, tameṭṭut n Ɛmer Werdan. Ɛmer Werdan, i yellan d aselmad di tesdawit, u daɣen-nni gar iɛeggalen i iqeddcen di l'Académie Berbère di Paris, am wakken i yella gar imezwura i d-isbedden tadukli tadelsant di temnaḍt n Marikan. 16 di tuber 2020, yeǧǧa-yaɣ le réalisateur aqbayli Rabaḥ Belabed. Ass umezwaru n unbir 2020, yeǧǧa-yaɣ Zahar Yazid, di leɛmer-is ḥala 37 iseggasen. Yella d amyurar deg isura iqbayliyen, u yella daɣen d ameɣnas, u yetturar ticeqqufin umezgun. 5 deg unbir 2020, teǧǧa-yaɣ Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Meɛṭub Lwennas. di leɛmer-is 89 d iseggas. 6 deg unbir 2020, yemmut Ṭaher Xelfawi, d anaẓur aqbayli. Icennu u yetturar daɣenni deg umezgun n Bgayet. 13 unbir 2020, yeǧǧa-yaɣ Muḥend Crif Ḥennaci, yellan d amyurar aqbur di terbaɛt n la JSK, am akken daɣen i yuɣal d aselway-is seg useggas 1993 alma d aseggas 2017. 25 deg unbir 2020, yeǧǧa-yaɣ Urezqi Meɣrisi. Arezqi Meɣrisi d amyurar, d amdeffir azelmaḍ n yiseggasen n 90 almi d aseggas n 80. Yeǧǧa-yaɣ di leɛmer-is 67 d aseggas. 24 bujamber 2020, yemmut Mulud Ɛacur, yellan d aselmad, d amyaru. Angal-is amezwaru isemma-yas Un automne au soleil, u yella daɣen d aneɣmas. TQ5 tra ad tessiweḍ talwit i yiziɣer-nsen, u ad terr tajmilt i leqdic i d aɣ-d-ǧǧan.